Isizwe samaMpondomise sizama ukubhekisisa izinto ezingamasiko nezingumlando kuwona emizamweni yokulwa nokubhebhetheka kwesifo iCovid-19. Lesizwe sinqume ukuyihlehlisa yonke imingcwabo bese kusetshenziswa indlela yakudala yokufihla umuntu oseshonile ebizwa ngokuthi ukuqhusheka. Senyuke ngamandla ke lesifo eEastern Cape kulamasonto edlule kanti kusolwa ukuthi ukunqwabelana kwabantu emingcwabeni kunesandla kulokhu. Isizwe samaMpondomise sesokuqala ukunqumamisa imingcwabo. Ngelixa ihlabathi lithwaxwa yi-coronavirus, umuntu uzokuqhushekwa. Njengoba siqhushekile njengoku, emveni kwakuba lifumanekile lichiza, yaphela kuba siyakwazi ukulwa, sizakwazi siphinde siqhubekeke sisenze izifihlo. Akuba kuthiwa siyaziyekisa tu, makuphele maziyeke izifihlo. Ukuqhushekwa akuzunyasha imithetho kunye nemiqathango ye-lockdown. Emva kwe-lockdown, izingcwabo zizokuqhutyelwa abo bathe balishiya eli. There is no gathering. It's just a ritual or a tradition by a particular family, affected family. Siyavumelana nalonto ngoba ithuba elininzi so abantu bosulelwe sesifo ngenxa yezifihlo. Xa ithethile ke nekumkani iyamkela lonto leyo. Nathi ngoba siphethwe izinkosi. Xa kuthethe inkosi ithi into ethile ayenziwa siba kuloo ndawo. Esi sigqibo sithe samkelwa. Ikomkhulu lamaMpondomise lumemelela eluntwini lukhe luthi xa ngemitshato nemigidi kunye nezinye izici zakwantu. Ndingulwandile Mbulali kuqumbu.